Mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing tơlơi mơnŭng đĭ kơ tơlơi yet lĕ, ruă ruê kơ tơlơi phiăn amăng tơlơi hơdip. Anŭn lu mơnuih lĕ cộng sản mơ̆ cộng hòa lĕ hlâo. Lĕ yua hơget cộng sản ñu dŏ kơjăp, lĕ dơ̆ng yua hơget cộng sản djăp mơnuih, lĕ dơ̆ng arăng huĭ kơ ñu cộng sản. Mơ̆ng pă kơ biă cộng sản. Anŭn ta brơi tơña rĭm čô brơi ta thâo. Mĕt wa. Tơdah thâo cộng sản mơ̆ng pă ñu kơ biă, anŭn kah ih kiăng thâo mă bruă kơ ñu. Tơdah ih ƀu thâo ôh cộng sản mơ̆ng ƀơi ñu kơ biă, ih ƀu thâo mă bruă kơ ñu. Yua anŭn hmâo tlâo čô ƀing trang mạng, arăng ñu iâu tlaih čun kơ bruă tư vấn, phỏng vấn. Ñu iâu giáo sư, ƀing tơlơi ñu anŭn, ñu iâu chuyên gia anŭn lĕ kiăng pơtlaih kơ bruă tơlơi yua hơget cộng sản anŭn lĕ ñu hmâo quyền, tui wai lăng ană ƀôn sang ñu lĕ, lĕ tui ƀơ̆ng prăk, ƀơ̆ng lŏn ala ană plơi pla, tui pơdjai mơnuih ană ƀôn sang. Mơ̆ng pă ñu kơ biă. Čih ñu, ñu lĕ ñu độc quyền độc tài, ñu lĕ kơ abih bang, ƀu hmâo pô hlơi tui kơ ñu. Čar ƀơi ñu dŏ khŏm wai čar anai. Khŏm lim abih bang yơh. Tui anŭn đảng cộng sản. Akŏ phŭn akha ñu mơ̆ng pă, ta ƀuh Prăng. Cộng sản phŭn. Tơdah ta ruai Prăng cộng sản phŭn yua hơget lĕ hơnai čar Prăng, mơ̆ng pă ñu kơ biă Prăng, hiư̆m rơbia pă anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn Prăng, ƀu djơ̆ sa čô Prăng, Prăng lĕ akŏ ñu, phŭn ñu anŭn Prăng. Mơ̆n anŭn kiăng ta ƀu tlôn ƀing Nga anai, Trung Quốc anai, Triều Tiên anai, Việt Nam anai, lu mơkăn dơ̆ng. Ñu hmâo phe phái đảng, kơ đảng cộng sản ñu anŭn. Anŭn đảng cộng sản lĕ ta phui ƀơ̆ng thâo đĭ jing ƀing rin sĕ mdrŏng, ƀing mdrŏng sĕ rin sĕ jing. Ñu kiăng anŭn. Pơ arăng kiăng tư bản, kơ tư bản kiăng pô hlơi mă huă bruă, pô anŭn kơ hmâo huă. Pô ƀai triăng, pô anŭn kơ mdrŏng. Samơ̆ đơi wơ̆t kơ đảng cộng sản hmâo. Kiăng tơm tư̆ yơh, wơ̆t ƀing mdrŏng, ƀing mrin, anŭn hơdip tơm tư̆ yơh. Anŭn ñu yap đảng cộng sản. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ kơ tơlơi ană čô ñu, tơlơi tlaih čun kơ bruă video ƀu tlôn anai ƀuh, kơ tơlơi mơdah anai. Arăng pô sơkai anai tơña kơ bruă, yua hơget tơlơi pơkơdơ̆ng cộng sản cộng hòa lĕ hmâo hlâo. Lĕ tui yua hơget cộng sản ñu dŏ pơtui, pơtui hrơi, sui mông, lĕ dơ̆ng arăng ƀu thâo ngă kơ ñu. Mơ̆ng pă ñu ƀu thâo ngă kơ ñu, yua arăng ƀu lăng phŭn akha ôh, thâo krŭ, samơ̆ krŭ ƀu ngă thâo tơ Đêga ta. Thâo ih kiăng lŏn čar, thâo ih krŭ. Samơ̆ rơbiăt ƀu djơ̆ jơlan ôh jing. Rơbiăt anai tơki kơ Mi, tơkơn kơ Prăng. Prăng kiăng Prăng anai djai pơ kơ ta mơ̆n, kiăng Mi djai pơ kơ ta mơ̆n. Pơ ta hlơi ta arăng djai pơ kơ ta, ta ngă mơ̆n. Anŭn kah ñu thâo jing. Tui hăng ƀing anai lĕ đảng cộng sản ƀu hmâo phara lắm. Ñu đảng cộng hòa mơsĕ. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ kơ tơlơi ră tlê. Ta thâo kah ih tui ngă, ta ƀu thâo tui ngă tư̆ ta či krŭ. Ta ƀu thâo kơ kŭ. Tui đai tui. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi video mơi dua. Nhiều người Việt Nam nó ghét, nó Cộng hòa, ghét Cộng sản lắm. Người tha hồ nói Cộng sản này, Cộng sản kia, Cộng sản nọ. Mà ta không hiểu tại sao Việt Nam thành Cộng sản chứ. Cộng sản mọc lên ở Việt Nam á, là tại vì là Pháp nó cai trị mình. Ok. Bây giờ ai mà muốn biết cái lõi của cái problem á, ok, cái chuyện gì á, mình muốn sửa đó, mình phải biết cái lõi của cái chuyện đó, mình mới sửa được chứ, đúng không? Giờ mình không biết cái lõi, mình cứ sửa ngoài mặt á, làm sao mình sửa được? Nó không, cũng như bị bệnh á. Ok. Cái lý do là có nhiều người mà bị cancer phổi chẳng hạn. Tại sao hút thuốc lá 10 điếu một ngày mẹ, mười mới bị? Cái đó cái lõi của cái problem. Bây giờ nói là cái gốc đó, cái nguồn gốc. Đó, bây giờ mà mình không sửa cái đó thì làm sao mà mình hết bệnh được? Bây giờ phải hiểu là cái lý do mà Cộng sản mọc lên ở nước Việt Nam đó, tại vì Pháp cai trị. Ok, thì giờ mình học được bài học đó, mình để sau này mình nói. Nếu thế thì, nếu mà mình không muốn nước Việt Nam bị cai trị sau này á, ชอบชีวิตแบบไหนก็ใช้แบบนั้น แบบไหน anai kâo kă lĕ mĕt wa. Thì mình đừng có để cho nước ngoài nó vào, nó cầm quyền nước mình. Tại vì nếu mà nó vào nó cầm quyền rồi á, là mình phải khốn đốn, mình thành khốn đốn, mình phải ra một cái chế độ mà rất là khó khăn cho dân mình. Hiểu không? Thì mình phải hiểu là cái lõi của là cái gì, mình sửa cái gốc. Bây giờ cũng vậy, cái gốc của đánh nhau ở Ukraine á, là NATO nó muốn lan ra. Xin lỗi, anh tiếp tục được không? Tức là tại sao cái cộng sản, tại sao mà miền Bắc, bắt đầu miền Bắc là họ ngừng thu hồi. Ông đi theo cộng sản thì lý do là sao? Theo anh đó. À, bây giờ. Các bạn biết là Sài Gòn mình đó là thích buôn bán từ xưa rồi. Ok. Còn ngoài Bắc ấy, với lại nhất là ngoài Trung nữa, là làm ruộng khổ, đúng không? Thì là dua miền ñu tañ, miền Bắc ta tañ, đồn điền cao su với lại đồn điền cà phê. Ok. Thì Pháp nó tới nước Việt Nam mình á, nó bắt dân Việt Nam mình làm nô lệ cho nó để nó trồng cà phê với lại cao su. Ok. Yeah. Ok. So that's why nó về nó khai thác nước Việt Nam mình như vậy. Ok. Còn miền Nam, như là ở Sài Gòn đó, người ta buôn bán, người ta không có chịu đựng được cái đó, người ta không chấp nhận được. Ok. Nhưng ngoài Bắc người ta khổ quá, mà nó lấy hết gạo, nó lấy hết đủ thứ rồi người ta phải đánh lại chứ. Mà mới đầu á, là Hồ Chí Minh, có nhiều nhóm, không phải Hồ Chí Minh không. Có nhiều người nổi lên lắm. Mà mấy người đó là bị Pháp nó ám sát chết thôi. Ok, nó chặt đầu á. Nó còn để lên cho mọi người thấy nữa mà nó mang đầu, vừa chặt xong nó mang ra, nó dã man vậy. Hồ Chí Minh chỉ là một trong những người đó thôi mà hồi Hồ Chí Minh mới bắt đầu ra, anh ta đặt tên anh ta là Nguyễn Ái Quốc. Là về lại lịch sử cộng sản này là Đấy, cái người yêu nước. Ok. Là ông ta ngày xưa, ông ta không phải là cộng sản. Ok. Mà lý do ông ta phải theo cộng sản đó, tại vì hồi 1946 á, có cái thơ này. Muốn tôi display, tôi display mấy lần trên cho người ngoài biết. Cái thơ của Hồ Chí Minh viết cho ông Tổng thống Mỹ Truman hồi đó, khiếu nại, lạy lục Mỹ, nước Mỹ làm ơn giúp nước Việt Nam, tại vì nước Việt Nam đã bị Pháp nó cai trị từ lâu rồi. Thì bây giờ muốn nước Mỹ vô nó can lại để mà nó thả cái dân Việt Nam đi bị nó cai trị. Truman không chịu nghe, không thèm nghe, không thèm trả lời. Thì ông ta nghĩ là ok, sau khi chiến tranh thứ hai, ok, 1945 là chiến tranh thế giới thứ hai chấm dứt, ok. Sau đó là Mỹ là giàu nhất, là mạnh nhất. Cái từ mạnh thứ nhì á, là Liên Xô. Bây giờ Mỹ nó từ chối mình rồi. Bây giờ mình phải theo Liên Xô thì sao? Chi tiết mà nói. Đúng không? Anh có nghĩ là lúc đó ông Truman, đại diện nước Mỹ, chính họ cũng muốn hăm he đô hộ Việt Nam, cho nên họ là theo anh nghĩ là No, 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 no. Hồi đó ông Truman ông không muốn chiến tranh Việt Nam. Ông nói cho ngay trắng, da trắng nó bênh nhau, thật sự như vậy, ok? Nó là tư bản với nhau, nó bênh nhau, nó đâu thèm. Nước Việt Nam hồi đó nghèo mà nhỏ xíu à. Ok. Dân nó khinh, nó cho là mấy cái tuổi này, mấy tuổi mà không phải là người gì đó. Chậm tiến. À, đúng rồi. Đúng không? Thì nó cho là tụi bay luôn nô lệ, tao đâu cần đâu, nó không thèm trả lời. Thì là Hồ Chí Minh phải theo Liên Xô để mà có vũ khí đánh lại Pháp thôi. Nên nói hai nước là những nước Nga cũng là những nước mạnh. Ok, tiếp tục nha. Thì Liên Xô đó là mạnh thì nó theo Liên Xô để mà cứ, tại vì nếu mà nước Mỹ á, mà có người tổng thống giỏi mà nhìn xa được á, ok, thì đã giúp Hồ Chí Minh rồi. Thì Hồ Chí Minh không thành cộng sản. Ít nhất là vì Mỹ từ chối. Đó. Ít nhất á, là giúp một tí thôi cũng được, mà giúp một tí, tí nữa để mà Hồ Chí Minh không thành cộng sản đi, đúng không? Không chịu, không thèm trả lời. Sau đó 58.000 thằng Mỹ chết ở Việt Nam về chiến tranh. Có hai nước sau khi chiến tranh thế giới thứ hai, hai nước mạnh nhất thế giới là Mỹ với lại Nga, Liên Xô. Ok. Ông ta lạy lục Mỹ để mà Mỹ nó giúp, Mỹ không giúp. Thì giờ chỉ còn Liên Xô thôi. Nếu là vậy, hai là cứ để cho Pháp nó cai trị mình luôn. Đâu có được. Ông ta nói không được. Nó để nó ở đây Việt Nam mình 100 năm không có khỏi. Để nó tiếp, để nó tiếp. Đó thì là ông ta mới theo Liên Xô. Đó, để cho Liên Xô nó giúp vũ khí. Ông ta đã nói rồi, bấm lên thì biết. Đấy. Cái này không phải mình bênh ai hết á, mình nói sự thật thôi, ok? Tôi không bênh ai, tôi không thèm bênh ai hết. Tôi không cần biết ai là ai, ai mà làm láo tôi chửi. I don't care. Không phải như là mấy cái người mà bịt mặt lại cái tin là cái tin. I don't care. Ông Trump làm láo tôi cũng chửi á. I don't care. Cho nên cuối cùng ông Hồ Chí Minh đã chọn Liên Xô. Rồi Liên Xô. Hôm nay Liên Xô là cộng sản thôi. Thì đó, thì ông ta nói câu gì biết không? Bây giờ bấm lên thì biết. Archive nói hết. Ông ta nói là sau khi ông ta đuổi Pháp khỏi Việt Nam rồi, ông ta sẽ thanh toán cộng sản. Ok? Nhưng mà ai dè đâu á, đuổi Pháp về thằng Mỹ nhảy vô. Ông ta không có thanh toán. Đó. Thì là tôi nói này á, maybe mấy người ở Việt Nam người ta không muốn nghe, ok? Nhưng mà cái là sự thật. I don't care, người không muốn nghe thôi, I don't give a damn. Không sao, nói thôi. Ok. Nếu mà ai mà nhìn cái hành động của chính phủ Việt Nam mình bây giờ là cái hành động của Hồ Chí Minh. Biết không? Tại Hồ Chí Minh nói là gì? Hồ Chí Minh á, khôn lắm cái ông Đông Ngu đó. Hồ Chí Minh đã từng sang New York lái taxi, làm đầu bếp ở New York, anh biết không? Yeah. Ông ta thấy trước mắt là tư bản là tốt, cộng sản là xấu. Ông ta thấy rõ ràng cái nước Mỹ nó giàu là tại vì nó là tư bản. Bây giờ mình nhìn cái chính phủ Việt Nam mình bây giờ chuyên môn là đi theo Mỹ, đúng không? Mới vừa rồi nữa, anh có biết là ông Trump ông đánh thuế tariff Việt Nam mình bao nhiêu? 25% gì đó mà. Đấy. 20, đúng rồi, 22, 25 đến 40. Còn Việt Nam mình nó không đánh thuế nước Mỹ một đồng nào hết. Tại sao? Tại vì nước Việt Nam mình muốn chơi với thằng giàu, không ai muốn chơi nghèo hết, nó chơi gì, ok. Thì là có phải là nước Việt Nam mình bây giờ là chính theo Hồ Chí Minh nói không? Hồ Chí Minh nói là cái chế độ, cái kinh tế cộng sản đó, nó không có thành. Đừng có làm cái trò đó. Mà cái lý do mình làm trò đó lúc đó là tại vì mình cần vũ khí của Liên Xô. Ok, bây giờ hết rồi. Mẹ Liên Xô nó có chết mẹ nó rồi. Ok, nó không còn nữa rồi. Ok, bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang, hlŏng čih tơlơi yit leh, mơ̆ng nit mông tơ mơ̆n dah, ƀing mông leh. Tơlơi tlaih čun sa tơlơi hai tăm, djơ̆ yôm, tơdah thâo pơmĭn mơ̆ng bruă mơ̆ng tơlơi phiăn. Kâo bơni abih bang.